maobserbaran nga adto na itong sangpat nga turista ken bisita iti masaupan uno ijay uno ditoy surfing capital of the north iti barangay Orbistodo San Juan na La Union na namampay talpasan iti celebration iti Holy Week nga tuloy-tuloy lahat na ti panagsangpat dagiti turista iti nasa ubod lang nga lugar ditoy kat nagapuna ka dagiti kabangimbang nga probinsya kasabutan iti dadupay nga paset iti pagilyan nga Pilipinas. Gapu iti nasaong banag kaditoy nga palpalagip iti MDRRMO iti iling San Juan La Union kaditi agtutulong nga turista ditoy nga kasapulan lahat na iti panagadnan tap turista nga tamliklikan iti insidente karunan na iti panakalmes iti bay sa individual at sa napasamak iti napalabas nga selebrasyon iti Semana Santa tadang rod iti dalbes ditoy masakupan ti surfing capital of the north ken kasabatan na dapat tinalmo sa jay barangay Doplas iti iling San Juan La Union in baga ni Mr. Gino Babalot MDRRMO officer iti iling San Juan La Union nga iti panaganad ket kasapulan latta kuma nga arabida iti tunggal maysa tapos dakat mailiklik karito yung insidente ng mampay iti biyang mati MDRRMO kasabatan nagiti kapulisan kat 24/7 met nga monitor da kadagiti pasamak tapos tado adagitay may report kadakwada kat makapag-responde da nga nagdangos nga may timay sa itikini daw ni Mabalot kat no adagiti insidente kat dagos na ko nga ag-report nga dagdagos ken nakapitasan na kunana kat iti panaganad iti panaganad kat kasapulan nga Arabiden wano responsibilidad iti tunggal bay sa uray no kasanubat ti panagbantay iti otoridad no awan latat ti panaganad iti dagiti tao kat asan latang maliklikan iti mapasamak nga insidente. Kat dito'y panagsangpat na talaga iti turista dito'y surfing capital of the north kat manamnama nga maobserbaran dato'y ken addag iti agsangpat kabayatan pa lang iti dito'y bulan iti Mayo wano kabayatan iti summer season nga dagitoy nga panawon dagiti maobserbaran nga ado dagiti umay iti probinsya ti La Union karunan ti surfing capital of the north sanlang kabayatan ti Holy Week no di kat patipay malpas ti Holy Week kat maobserbaran nga dati kitang sangpet nga bakasyonista iti pasetman ti pagsalita ni Mr. Gino Babalot. Naniniwala po kami na ang lahat ay gustong safe at healthy ang kanilang bakasyon dito sa San Juan. Kaya naman po kami at ang PNP, ang BFP ay patuloy na magsa-service ng emergency services 24/7. Pero naniniwala din po kami na safety po is everybody's responsibility. Kaya sana makipagtulungan, makipag-cooperate po tayo. Kaya kailangan patuloy po natin ang dasal, disiplina at distansya. Yes, naniniwala po kami. Bombo Daniel Asabal para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa La Union. Basta Radyo.